Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Acmir. Foila cúrut aijjar Ar Vision hóboror surkí. Rohingyar mosálaré hál goríbolla Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasinaye aros goijjé Bormar ambassadororé. Atonkwadi thuor ókkol Musolmanor fisali fori tirot táito noder Rengunor hálotoré. Maincóre zulúm gorédde dhahañt Abdul Hákimor dhoóñr báiyoré dóri gosái diyé hókumotor átot. Ziyól diyé hórtal goijjíl dé eskuilla fuain hodúnoré. Uirát uttokorir uore fáisala goríbolla aros goijjé Mahanaré. Larái bari giyói Uttor Chin State-ot. Bidecór hóboror surkí. Kuranor oggolantir hosúrir cíkar boinné Jakartar gobornor. Islamor sinno ziyata rakíbolla Al Aksa mosjidot sófor goríbolla hoiyé Turkir presidente. E hóbor gín sóiya foijjonto foóñsibálla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror kúlasa. Bangladecót mojburi sáhara luwa foijjé dé Rohingya ókkolóttu omaincór zindigi gorá foredde híntu basai loibar hál tuwaibolla Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasinaye gelda hailla Bormar ambassador loi Dhaka Prime Ministeror ofisot mitin goredde ottót hoiyé buli Prime Ministeror ofisottu Ehsanul Korime riportar ókkolóre hoiyé. Dui hókumot mili omaincór zindigi gorí honó dhílla basi roiyé dé hítarar hál tuwaibar hóborgán Bormar hókumotor hañsé foóñsai diyó hoói Prime Minister Sheikh Hasinaye Bormar ambassadororé hoiyé. Arkanottú Musolman giyé dé hítararé dóra forór hoói bahana di gelde raitor 10:30 baze 100 foijjonto Mabatar atonkwadi thuor ókkol Mingla Toyun townor bec Musolman táke dé elaka 123 nombor rastat asé dé 105 nombor górot góli hamla goijjé. Zeçé honó bekanuni manúic lon nofai wafes zargói dé ottót dháke lot faiyé dé Musolman duizonoré mari lac banai hospital gola foijjé. Buddhist dórmor dorot bon hoói Mabatar thuor ókkolé atonkwadir hórkot gorédde híinoré támaibolla fulise orbikká dui fór guliyó maijjíl. Mabatar thuor híine Rengunot hoyek dinor bútore dui motto Musolmanor uore hamla goijjé. Arkanot hókumot adde Mog ókkol Rohingyar fisali fori Rohingya ókkolóre zulúm gorédde ottót nizor koumor bútottu kessú manúic dhahañt boni maincóre duk diyat asé. Mongdor doinor bosórar amfam dhahañti gorí maincóre zulúm gorédde Abdul Hákimor dhoóñr bái Abdullaré gelda hailla bosórar Surali farar maincé dóri hókumotor átot gosái diyé. Dhahañt Abdul Hákimor báiyoré dóijje dé ottót híbar átot fiskolo uggúa faiyé buli hoiyé. Híbaré zendilla gorí tahákit gorá foré héndilla gorí tahákit gorí baade híbar hélaf moddima kúlibo buli Kudenkogor fulisor zimmadare hoiyé. Gelde macot Mandalay de Zagain Student Unionor eskuilla fuain hodúne Department of Higher Educationor muúntu hórtal goijjíl dé ottót gereftar goijjíl dé eskuilla fuain sairó zonor hélaf gelda hailla Mandalayr adalot ekkánottu 4 macor dóre ziyólor fáisala funaiyé. Gelda hailla hítararé ahéribar kuthot tulédde ottót fulis loi adde kuth loi biyadobi goijjé buli hoiyé. Naforotir hotá foilóiya Uiratu thuore hórkot goródde híin Buddhist dórmo mozin ónne noó, híyan fáisala goríbolla gelda hailla press conference gorí Mahana thuoror dhaiyóre aros goijjé. Añára Uirature ziyólot defeçáibolla hoóidde noó, Lekin añáráttu yián daháito mone hoódde naforoti foila óiyar hotá añára Buddhist dórmor maincé honó hálotot kobul nogoijjúm bóli hoói komiti entezam goróiya Ku Myat Choye hoiyé. Gelde Marcot 12 zon maincé komiti híba banai 500 maincóttu sáin loi Wiratuye hórkot goródde adde hotá hoódde híin ki Buddhist dórmor cíkkar bútottu óine noó híyan zanibólla hókumotor kanuni thuóror tonzim Mahanar hañsé fáisala goríbolla defeçáiye. Mahanaye gelde Marcor 30 tarík lóti ek bosórolla Wiratut tokorir gorá bon gorí diyé de yó asé. 21 sencurir duibaror Panglong Conference cúru óibar ek háfta age Uttor Chin State-or Bormar military adde Chin State-or military loi larái bari giyé. Gelde 27 tarík lóti dui háftar bútore Myanmar National Democratic Army ar TNLA adde Bormar military-r mazé 20 wá lóti hámla óiye bóli hoiyé. Bormar military ókkole bári hátiyar ókkol estemal gorér bóli TNLA-r hotá hoiyé riportar ókkolore hoiyé. Nizoré nize basaibólla larái gorón sára ar honó rasta nái bóli yó hoiyé. Aung San Suu Kyi-r leadership or tole duibaror Panglong Conference ódde híbare borbad goríbolla Bormar military-ye larái ibá cúru goijjé dé bóli yó hoiyé. Bidecór hóboror surki. Indonesiar rajdán Jakartar governor Ahoke Kuranor ayatore oggolanti goijjíl dé híyanor hélaf moddima goijjíl dé híyanot hosúr bonor cíkar ói gelda hailla Jakartar kuthóttu fañs zon ukile ekku fúañti 2 bosóror ziyólor fáisala funáiye. Kuthóttu ziyólor fáisala funái baade cót cót Ahokor sáñt dóiya ókkole cázare homai dibolla rastat lami hórtal goijjé dé yó dahá giyé. Folostinor Al Kudsore Israile kobza gorí musolmanor nicán fúrai félaibolla saádde híyan ói nofaré fán Al Aksa mosjidot foittó din beraitó zai Islamor sinnore dóri rakíbolla Turkir presidente fura duniyar musolmanore aros goijjé. Al Kudsore Israile kobza gorí añáráre beizzoti gorér, musolman hísafe añáráttu Al Aksa mosjidot foittó din beraitó zai musolmanor sinnore ziañta raká foribó bóli president Erdogan-e hoiyé. Amerikar embassy-re Tel Aviv-ottu lari Kudsot loizaibolla saádde híyanolla yó Amerikare huciyari diyé. Ar Vision sóiya ókkol beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.